Di luar negeri tuh. Di luar negeri. Pura Dalem Korea. Jangan kan Pura Dalem Korea gitu. Jadi kolam. Ampura, kénten tersendat uyak-uyak. Kebagusan déwa atau apa kali di sana lu itu apa? Woi, ngoper panak di kompor. Nggih, suksma semeton tiang sareng sami ring kedampal. Akhirnya setelah 4 tahun bin mangayah mriki. 2 tahun libur, 2 tahun istirahat, uyak Covid. Mangkin bin uyak ujan. Sing kéngkén. Asal banyak ujan, artiné rahayu. Mahal lah, tisan batisé mecek-cekan bedé. Parkir joh. Calangé, ampura Pak Pergino, parkiré penuh. Dija-dija Calonarang jani asal lambat teka sing maan tongos. Yén liak modélné lambat teka sing maan duman. Sanja di Kerobokan, Batu Culung, kutus paké. Jani libur nih. Karena duasa sing ada. Putiang fenomena nih. Takonin aja nal. Kén semetoné jumah, kéngkén fenomena jani Calonarang misi ngaé wadah ke depan. Oh, nak teman-teman. Tiga. Jani fenomena nih. Ketulung. Fenomena niki karena beruntut-untut gitu. Nah, nah, rahayu, bro, rahayu. Oh, ada nak kreatif, nak wanén, yén pidan sing ada bani, yén jani harus terubikul. Maka nak cenik nika sing dadi opak, dia holas aja. Nak cenik nika, aduh. Semakin kecil orang itu, semakin dewa sifatnya. Makanya cara main bola, semakin kecil bola yang dimainkan, semakin dewa sifatnya. Yén anak cenik-cenik, cara déwa. Opak sing dadi, degég sing dadi. Laliané bola cenik-cenik. Semakin mahal biaya perawatan. Kuli. Menék-menék kan golek, oh. Yén nak cenik-cenik kita mau semakin kecil anak itu akalnya, akhirnya harus menjaganya semakin bagus. Anak cenik ini kena satmaka déwa, Sang Hyang Rari Angon, né ané harus iraga teka, harus iraga jaga, pang gumanti keluarga iragané bahagia. Maka selalu mau papa nak, yo mas. Yang ganti jani nih. Muni umur sing kaé ngopak panak, "Woi, siap!" Sing kaé. Kayu kan apa? Cepok. Sing aé ngopah panak jujur anak kéto, anaké besen cai lo opaka panaké bo kéweh-kéweh, cai ngaé nyakitang bangkiang. Sing dadi munyi kasar jak panak. Nah, ibi panaké lu main HP. Terus kéné di mana bin laptop di maka begini, bin main game. Sing kenyel-kenyel deh. Sautin sing tolih ya. Sing kenyel deh. Langsung yang ngopak jemak apa yang pantingan kapiak. Langsung brengsek. Terus sautin makanya jani zaman jani raga ajak cerik-cerik itu nak anak cenik itu ibarat kertas putih yang apa yang kita tanam hari ini akan muncul 6 tahun lagi. Ngetah siklus tuh. 6 tahun lagi muncul kan? Makanya raga jani di tua-tua ada memori masa lalu. Beh, pidan ugan cenik demen nyucuk jit timpal. Ugan cenik demen nyemprot-nyemprot jit cicing ben bensin. Lali anak pidan tuh. Beh, lali anak pidan-pidan inget yang ugan tiang cenik. Baju SD. Sing anggon benang tridatu cara jani. Karet gelang. Ini 300 misi karet gelang. Ilang besik kena. Kéto pidan. Baju SD, baju putih. Putih koné warnané tapi kelau. Berwarna merah, tepi selem, dakiné. Belakangné bolong. Mungkin lah selalu sia, Senin ya, Selasa ya, Rabu ya, Kamis ya, Jumat ya, Sabtu ya, Minggu mecumah cepot, makeberan duur kasuré, pang sing nerik, beden kasuré jang. Bong misi lipan. Oh, ini kan makanya bener berjalan belum. Nah, yang penting ya, aja. Udah mau bekal, saya udah mau bekal. Udah mau bekal, berdua. Sing serius. Serius. Kan nya encang nak kon ya, ya wakil saut. Sing kan, geus kudu mau bekal. Kudu mau bekal. Apa beli di dasa? Lu biasa? Lah, ini pes. Sing kawan ini. Ini apa sih? Nah, udah pura-pura gitu. Ini apa sih? Nah, yang sing. Ini ide. Ini mami dasa. Ini gue dulu anak itu, be. Ini bikin dia dasa. Oh, ini jarum ini cuma kata. Oh, ini kolot-kolot itu. Kuning orang sih. Bodi paling nyemak ngilu nak kok. Ini jadi ngabang, kan? Wong Ali ngawang. Kan bedikanan tuh. Ini mesti pandai Bali. Makanya, hop. Makanya, eh. Tadi, oh, udah tutup pasangan. Ini boleh, Ben, Ben. Ini di luar tadi. Nih. Awas, satu nih, mana? Pasti murah untuk uang. Ani man berdasa memang timpang dia deh. Ini kuda deh. Bisa carané ngedum. Beliang, yén né pis dasa, beliang kentang lima kali, ping kuda nu? Lima. Ping lima. Beliang susu 2000, ping kuda nu? Itu melincer, yén beliang kentang di 5 tali, nu ping lima. Beliang kentang di 3 tali, nu ping 2000. Pin 2000 belanja, akhirnya kosong. Ngapa nggak bebelan? Beliang kentang, beliang susu, beliang susu lah. Begitu lah, ya, lah. Ini berantem ya. Jadi, liu, liu, liu. Ya. Roras mangko. Simpen. Ini pang kelo angkor, uyak beli. Yang ada kreatif wane-wane generasi ini ngelah nyamuk tompel. oli encel. Kanti lempuyangan ya ndut ini. Nggih, gitu. Sing kenapa titiang sanggar kita anu kita. Ini gelem. Sing udah nama Alia nih. Ini gelem pilek biasa. Ih, bangun, masalah apa? Bangun. Negak, negak, negak. Nah, oh, pisit. Kan nak wanen, Pak, bangun diri. Terus, kenapa dia? Oh, itu semetone semangat biar sampah, biar hujan, biar peles tetap melinggih. Pasti ini, malu bengki terpuja masih di sini. Tadi oyongan nganggo duduk sandus. Di sidang akhirnya angin akhirnya. Banyak nganggo tembok tuh uang priuk. Aja monto nongsok tembok itu konden misi matangi barang semua tiang. Rumah jangan tuh itu adi lu luatan tembok itu matangi panjenengan. Jadi macam-macam. Pidan Pang Kuda ngayah selalu ada di jaba tengah, jani di jaba sisi kadén nak linggah. Bén nyupitan karena penonton luar biasa. Ngigel di luar negeri tuh. Di luar negeri. Pulau Dalam Korea. Jangan ngigel Pulau Dalam Korea. Pulau Dalam Toyo. Apa? Toyo. Toyo. Oh. Nah, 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 nah. Tawang aja danu sing uling Surya ya. Penabuh cenik kiang ada. Terus siap betek ada. Adi cenik orang. Iya, bunyi gede itu sing ada tukang. Yo, saya ada. Saya bijut tinggal saya gedé siap di jelemane. Yo, kene apa siap ya? Nu tuh gedéné. Nu. Ya, ya, tinggal lah. Mone aja anu seret. Ya jadi itu, kenapa ya jadi itu? Karena dia pasti jauh kerawa. Di belakang anu penyabatan. lanang ngidep keraman. Ini yang ngabén. Ah, ya sabar ada main ini, dia kemol gendut nih. Yang yo, yang dia mati, kalau mati kan cenik tuh. Dia cuma dia mati nih. Pasti mati, bin bidan kadén. Apa orang yang jadi mati itu produksi apa kremasi? Itu apa? Teflon lah, apa? Eh, nama cicing, Jo. Teflon sih nyaman, ya. Jo, ampura ini. Awak sih biar pun kita jero tau. Eh, ulah, ulah. Udah mau tanya, masih ada betelah, tanya masih. Tetap basah. Cuman teflon ya. Dalam mata sapi. Nah, hal luar biasa di Jo cing lebih. Mula dini ané madan di Pura Dalem Kroya ané luar biasa. Orang dia ingat cang mara wang aja mau kesiap dia dini jadi panggung tuh. Pidana ditu raga ngigel, lu ingat tuh? Pak Rudong ngigel ditu tuh. Oh, kayaknya itu kan ya? Iya. Di LPD. Pura Dalem ini kan? Ini LPD nih. Ini benar. Nah, ini ada. Menghayal ya. LPD kan nanti kayaknya. Wah, LPD cuma dari bank. Bangkrut. Sing ada nyekap. Udah. Nyekap pengurus. Pengurus mati ya. Iya. Nah, kan jadi ini jadi macam-macam luar biasa kéné pemeda ada sih. Jeg sing ada tongos manang bedik, ha? Bayangkan terditu tinggal candi benda ngijak, ngijak, ngijak bajang mekebar tuh. Mulut dekorasi luar biasa, umbul-umbul, pih. Ketinggalan sih. Penyor, eh. Ditu sing ngalih penyor, melah kéné sing. Ditu sing ngalih penyor kéné besi sing misi sampian. Sing ora besi sing misi. Itu penyornya. Wéh, ke lampu tuh bojog. Oh, ini lampu bojog ini dia. Ke lampu tuh, nih penyor, nih, di Moratung lah, nih, angkal belajar, Maji. Kéné nasib seman penyor, pada wajib. Inilah penyor yang sesungguhnya. Yang cuma si penyor di kukung tau. Apa adanya? Ini ada penyor. Cuma saya apa? Di kukung. Adanya masih? Penyor. Apa bedanya? Nih, kan. Tahu. Eh, ya, ya, yuk. Pengen, ya, ya, mau ada gerobak, boleh? Ada gerobak ini. Ini, ini. Ya, jangan, nggak apa-apa, nyamo ini. Jangan kayak tadi itu ada menjagur itu botak satu, botak satu. Nah, ini itu. Hai, dia takut. Yé, ini yé. Jangan, jangan takut tuh. Wih, botak dua gitu, nggak mau pajak itu. Lelené ujaré di dia ada di tubuh pajak. Iya. Nah, nah. Oke, oke, oke. Stop ya. Stop, stop dulu. Ini ada, nah. Dok. Nih, jangan. Dok, naik mencret sampai jam nih. Tidak mengenang-enang kita lagi. Itu ya makai lebih. Itu ya makai lebih. Igel kuning igel. Makanya apa sih ini Pura Dalem Kroya. Kroya. Kroya, Kroya, Kroya. Apa tuh? Kroya. Enggak. Tuh, ini mikir enggak tuh? Kroya. Kroya. Sampun takut sabah, Bu. Inilah bukti bahwa raga itu damuh tidak berareng. Maksudnya? Ini kok damuh, ya? Oh, ya gitu tuh, jadi ini ngoyong di samping ya, ngoyong. Ini kenapa jang dini ngoyong, Pak, ada gunanya nih? Dicu cing alih petunjuk calon arang penabuh rama akane bane. Weh, cing sing gelem, cang gelem. Meken lu bulan ini danu penabuh, eh. Kalau misi gungan dur. Ya, meken dur. Nah, danu meken nyambutin. Ya, cing macam-macam buktine ya lebih laku kan, cing. Cing dong ade ngalih kurang iya berjuang, oh. Keluarga iya kan mati. Wow. Kone mati gini. Cici nggak jero. Iya, jero. Jero tapakan. Gitu. Bang nyalukin. Iya, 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 kenapa jarak, Kak? Hah? Kamu lagi tadi. Bu, ada masalah ya, ya? Ini mantan tim ini kan. Kalian tuh kan. Masa tiga ini kan ada masalah kan? Eh? Ini aja sih. Kan. Orang ini. Kene, kene, kene. Lu tuh kene, lihat nih kayak. Ini view nih, gitu. Ya, bapak penting lama. Mumpung lah, bukti. Bin si Dori masih mau gelap, gitu. Ah, ingat masa lalu ya. Tugas Bajang itu gini, saya kita bubuk, tidak bu, tunang dia mau balik, dia kena dulu, dia balik dulu. Ini aku tunang dia. Apa ini yang ini, yang ini, yang ini, yang ini aja dia sudah mau hidup itu. Sudah goncang dia tunang sih gitu. Iya. Jalan kan di jalan. Betul, gitu. Peken aja kan tunang belanja di peken. Hah? Mulai nanti sak ke Jumat. Betul, gitu, gitu. Bang, ya. Sih, maksudnya, anu, ini masalah, ada masalah? Ada sih masalah, aman, ya. Lemo pelajin bagi lemo kéné melah bumi tu bertaruh. Kudang tiban raga berserman ngayah main ngap. Ya. Uyak Covid raga jak makejang jani lantas ngidang dan kecunduk ke Déwa Ratu. Kéné luwih pura jani tu. Wih. Tuh, demen cang ngayah main ngap. Jelas demen ngebayah. Kalau ngayah polos, bener kalau nanti. Yang udah ngayah pun salah. Wah, yang udah ngayah di pura. Kenapa rasanya gitu? Gendang sih misi masalah gitu. Iya. Yang paling orang ngayah mana yang ke dalam goyang. Nggih. Nggih, nggih. So, main rokok. Apa di jam hitungan? Bang, yuk, boleh pikir. Nah. Si Bang. Pantesan. Tapi sih raga pamrih gitu, pantesan. Tapi kan gitu, adané raga ngatur ngayah, iraga harus bisa. Kéngkén patut iraga nak ngatur ngayah bakti. Ada yang tipe kejam, pergi nong, hitung tes, budak bedilar. Menang. Da nyén jerih. Yén mula seken jani tiang ngomong tiang. Kami dengar, ya. Ya, duh kali ini, tiang. Sampunang, bukan. Sampunang, baik. Ini. Halo. Saya hitung sampai 10. Jika tidak, enam, tapi masih hujan. Sing gitu. Nak dini mula anu, ampun, mau kisip. Jang ketek, jang makin. Jani. So, dua, telu, empat, lima, enam, tujuh, pitu, siga, dasa. Nah, duduk kembali. Ini, ibu malah biar. Mengkisip ibu jani. Oh, pikir, oh, bener, gede dong. Nah, ini nang dulu, sampun, hilang, kemudian menang. Nah, ada nih bicara midi, sampun nih nampi yang sabah. Sabah ya, pun apian. Tunas. Ya, yang tunas. Sing hujan, ya, paling. Paling, bumi panas, paling. Jadi hujan. Rajin, Cik. Sampai baju K. Sok, sok, ini baju. Baju K, mak Cina. K apa kita pakai nanti? Tidak pakai nanti bungut K, apa jadi? Satu ni, Mak, gede ni, jelek ni tu. Hei, Mak! Mak! Saya nak main sana. Oh, saya ngeri, saya nak main. Bungut kamu jago lagi, eh. Iya, anak cenik, boleh lawan, cik jago. Itu jadi cik boleh lawan, boleh. Terus ibu-ibu tuh kayak boneka bom-bom gitu. Bom-bom kan dibedah, betul aja. Ye, ngecir dia. Pengen. Weh. Mang Dedi dulu deh, Mang Dedi. Ini ada Mang Dedi, ini Mang Dedi, Mang Dedi, Mang Dedi. Mang Dedi, boleh gitu ya. Oh, boleh, Mang, Mang. Tapi sih gesek. Dia mau bungut, boleh cang. Cantik. Ya, kamu biasanya genggen. Pokoknya tenang, ibu-ibu. Kang yang ngamblek mana, Bu? Ampun. Oh, di dia nunas, ibu, ane wonten niku, ane ngaba umbung-umbung niku. Dan, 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 metuju sekengke, dia nang arang ya, Bu. Dan metuju. Durian, bos, bumbung. Langsung ini. Makan bumbung, arang itu. Sing, pedalem, ya. Nih. Nah, ampun, ampun. Aneh. Nah. Hello. Hello, Miss. Hello. Hello. Hey. Hello. Iya, tuh. Kok gede aku? Iya, tuh, iya. Misi pasti nah. Nih. Oh, yakin nggih, yakin nggih, nang. Ini penyebab nah, penunggu pohon gedang. Luung sih gaya apa? Matato nggak benar-benar sing-singné artok sampai gedang. Makanya kéné, angkal raga ngomong di mana Calonarang. Raga ngomong Calonarang, cina di mana Calonarang. Calon celatik. Lo. Lo. Lo langit. Rang. Rang. Arang. Calonarang. Calonarang adalah. Lo, lo, lo. Kalau gitu, lo cing nyanyi, ngakon yang ada kesitian, jangan. Eh, kamu! Yang pakai baju oranye, jauhkan dirimu, cantik sekali kamu. Bu, berdua kau. Balik baju, Bu. Nih, bagi ampun. Bin, bin, kasusnya jalan cang di Besakih. Cing, ini lah nih. Bu, bu, ini cewek gitu, ibu-ibu ngajak nih, Bu. Isi, itu, saya nggak ngerti di bos. Itu serius, oh, kali, Bu, ini anak yang ini. Apa ini, kan? Gitu. Bu, ampun, kuliah, ampun. Saya mulai mantu, Bu, ngalih, tapi saya ngaku nih, gitu. Ngaku, tapi tahu. Ini gitu, Bu, Bu. Cuma saya sana, saya boleh cara tuh. Bu, jangan pakai Besakih. Tapi kan nak gitu, nak sayang, ada wajib. Makanya raga itu harus hormat kepada wanita. Hormat. Wanita itu harus kita hormati. Hormat, ya. Sing. Hormat itu dalam artian ajiang nak lu. Kéngkén cara ngelut punyan tiing ibu. Bener pentaran, sing. Begitu mesranya. Bu, bangnya, Bu, ampun, Bu, tetep gelut, Bu. Nih, kenapa, Bu, nih? Ini ngapa tisu, Bu? Nih, demen adin yang Bu. Nih, misi denges. Tuh, raga pindah tua pinggir, ya. Hujan. Hujan, apa masalahnya? Ore ci alasnya besu, pasti nya sing mau bayar. Ya udah sing bayar, sing mau bayar. Nah, udah sing mau bayar. Ih, saya bolos nih. Saya nggak yang igal, saya yang igal. Sing mau bayar, sing masih sing mau bayar. Saya sing. Hah? Beli aja kok kayak gede, nah. Nah, ngéngkén, karena ikhlas. Sing ya bayar, sing ngéngkén. Sing ikhlas. Ini gini. Oke. Apa untung? Lu lagi. Nah, jadi kalau uningan kan sih di gedong, kita kalau motor ngayah dengan-dengan, dia bukan Itu gedong. Itu, itu. Bro, belian. Coba di gedong, di ajang gedong. Hah? Kalau dia gedong ajang disuka, berarti. Oke. Emang nggak betul? Hah? Oke. Semua, ya? Saya, jadi saya mau bayar. Iya. Bawang. Tuan rumah, ibu sing mesandal, ibu mesandal. Di tuan rumah main contohnya baik sebenarnya. Iya. Jangan kena lagi. Kena lagi ya? Tidak. Bukan, Bang, kita lihat ya. Ini nama kabeh panitia, panitia kabeh, di apa sana, di mana? Wah, sini. Aneh sih, ada orang lagi. Ya, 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 sana. Buruan, wah. Nah, jadi tak sementara, ya, sementara, cing, ini yang berapa? Aneh, aneh. Ya, aneh, di sana juga. Tidak. Enggak, Bang, iya. Hei. Apa? Ujang, ujang selalu di sana sih. Mana sana? Ujang semua. Boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Nih, nih. Soleh, pupuk cing. Habis soleh. Nah, ke sana, lanjut dong ke sana. Bagus. Sudah itu janji. Ini bangun nih, bojok. Saya ada bangun bojok, bangun contoh, nah. Itu jangan kenal lah dia. Jangan lah. Lu masa keluar etika aja. Enggak. Saya keluar etika. Gimana? Ini nih. Di Gulingan. Nah. Saya tidur aja. Tidak kendang. Gua aja tadi. Berbola. Mana kita? Ada siapa? Bener, Bang, ya? Gulingan di mana? Ah, oke. Yo, yo, yo. Di mana? Di jalan, ya, bener, bener. Yo, lama ini, lama. Sana aja, mau cuma jalan aja lah, sana. Sana, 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 sana. Enggak, sana. Jangan satu lagi. Yo, di kelas dulu sih. Yo, kelas dulu sih. Anu, bunuh. Dia ci lawan dia. Iya. Ini anak-anak dia, Bu. Ini jangan dia bangun. Gitu. Nah, yang penting sing danu tuh bangun. Sing danu bangun, akam nang berguna. Ya, ini kadang-kadang bangun macam-macam. Pinggir. Jalan ya. Tentu, soalnya ya jangan lagi. Jangan. Lah, mati deh. Udah, enggak. Enggak sana lagi, enggak. Enggak. Memangnya sana aja lah. Udah, sana lah. Sana lah, sing hati ya. Apa? Udah, ya lah. Enggak. Sana sing hati. Eh? Biasa lah. Sana, sana, kan? Biasa lah. Ya, ya. Ini bisa lah. Mana sih, sana? Hei, hei, hei. Sing! Sing! Tegak, tegak. Yang jadi panggilan, tegak. Wéh, wah, dini saya ada ujan yang becik. Nah, ujan, nah, gumi lah. Yén raga madan gumi, yén mula seken jeg nunas ica. Lan, lan, pedalalan. Bisa digamel icang-icang. Icang-icang tuh bisa sih. Nyeng, nyeng, nyong, nyeng, nyeng, nyong, nyeng. Jeng, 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 jeng. Hei, ya, lu orang dari mana? Ah, ya. Eh, lama sudah mulai lontok. Hei, ya, lu orang ganteng sekali, ya. Iya. Amin. Oh, sing ngéngkén. Mau ujan-ujan, mau biasa. Nah, sing ngéngkén. Nah. Ini tidur kayak gini, ngigel nih. Ayo, ayo, mulai. Hijau, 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 hijau. Oke, go. Tenang ya, Ron. Jedeg lah, Ron. Bangun, bangun, bangun. Bangun. Nyeng, nyong, nyeng. Nyeng, nyong, nyeng. Nyeng, nyong, nyeng. Nyong, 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 nyeng. Nyeng, nyong, nyeng. Nyeng, nyong, nyeng. Nyeng, nyong, nyeng. Pang semangat ya, tuh, ya. Nah, jadi negak. Ini, Bun, man, waktu biar 5 menit. Ah, ben hujan. Tenang, ben hujan, nanti puput lah. Bumi ini, gitu. Oke, dah. Sampai puput, kita berjalan mau sholat. Oh, berarti percaya. Hebat, Ibu, loh. Danu penyebab. Hebat, ya. Gara-gara ngasal balik. Dong, balik, iya, ben, iya. Usan anu, hampura. Mangkalep. Nih, tunggu, tunggu dah. Iya. Kena kabur tekap. Jangan, jangan, anak gila lagi. Ngigal mau jani ngayah. Cibo kena gamel. Itu dari sana lagi. Tapi itu jangan sana. Sana dia kita aku sombong. Sana mana? Sana apa? Harapin. Apa? Harapin. Harpil. Harapin. Udah, harpil, ayo, naik. Harapin. Nah, nah, ulang, ulang, ulang. Gampang, paman ini ya. Kita ke Jaboben mana, Mas? Sing, ya. Yang penting sih bahas. Nah, suara benar kok. Tapi sombong, tidak salah jelek, kita ke sombong. Nah, daripada di sebelah sana, ke sana kita. Oh. Ada ané madan di mengwi. Pinaka banyak mengwi, mendingan di satu. Iya. Di dagang. Di bukané ada jelema ngadep dagang. Ada dagang ngadep jelema misi B. Sing, di dagangé. Aduh, memang. Ngadep masih. Mebe jelema. Berarti ini kalangan kanibal kan. Berarti keluarga dagangé Sumanto lah. Karena dia makan-makan jelema tuh. Iya. Bawa aja kisah Sumanto. Iya, iya, iya. Sumanto tuh mau mejuk. Hah? Kan dugal-dugal nangis. Bener, no? Di penjara timpalné bin lupa apa. Tiba-tiba hilang, tiap peteng hilang, aja dia hilang. Inggih, inggih. Untung kan? Dia sudah fit pasti. Oh, hilang, hilang, sudah. Hah? Hilang sama gitu, mirip nih kejadiannya gitu, Mas. Oh, gitu. Ada pernah hilang ke rumahnya. Oh. Coba mau kelo hilang. Oh. Sekitar 14 tahun yang lalu hilang. Begitu? Coba benar kayak jadi sing belum boleh. Oh. Sehat dia. Hah? Sehat? Belum. Ini kita itu. Dia yang bilang gitu. Terus, ada yang lagi. Iya. Ceko. Ceko luar negeri. Saya Ceko mana? Oh, ya. Terima kasih.